Lungdam kim takhia, kei ka min Nem Bawi, Atlanta, Georgia pan hing. Tukal i gamdang tangthu i thulu pen lungnopna nei khin ta ing. Cameroon gama a om ahi Salome i tangthu hi. Salome i a min a khiatna hileh lungnopna ahi hi. Ahi zongin Salome i a sunga dawi gilote lut hi. Salome pen lai ah zong hak tinah zong pil hi. University ah BA degree a ngah theih nadingin amah in zan lama sangkah a, a sangkahpihte gual teng lak panin zong a pil penpen ahi hi. Ahi zongin university a lut theih nadingin Salome in laivonna thum vei bang a khiat ciangin, amah zong lungkia in, Yaounde ah Seventh Day Adventist sanga tan sawm i sangsiapa kiangah huhna dong dingin a va pai hi. A sangsiapa in zong Salome kiangah nang a dingin thu ngetsak ning ci-in Salome in zong thukim hi. A sangsiapa in a thungetna a kipat ciangin Salome zong nakpi takin awngin a sangsiapa le Pasian zahko hi. Ahi zongin a sangsiapa in a thungetna panto veve hi. Salome zong thakhat thu in hong khawl hi. Salome in zong a sangsiapa thungetna a zak ciangin zadah hi. Salome zong khatvei hong ku leuleu hi. Ahi hangin a sangsiapa thungen toto lai hi. Salome zong a kutna hong khawl theih tak ciangin a sangsiapa in Salome kiangah nang Pasian tawh na kinai zawk nading kisam lua hi ci-in ama kiangah na gen hi. Salome zong amah le amah thu ngaihsunin Adventist pawlpi ahi loh lam cih na tel taktak hi. Khatvei Salome a inn ah a om in a lutang nakpi tanna sa lua ahih manin Adventist lawm khat thu ngetsak nadingin set hi. A lawmnu in a set kik leh Salome in dawng lo ahih manin a lawmnu zong patau in Salome inn ah a va pai hi. A lawmnu zong Salome inn ah a tun ciangin, a lawmnu zong Salome inn ah a tun ciangin a inn kim teng si nam hi. Tua ciangin a lawmnu zong Salome a dingin thungen in hong kipan hi. Nai 3 sung Salome lawmnu in ama a dingin thu ngetsak hi. Khatvei a kikhop laitakin khomun a kihawm lai-a Salome a nuai-ah hong tukin a gawlmek lum dekdek hi. Pawlpite zong lau in pawlkhatte hong pusuakin taikhia, pawlkhatte in Salome a ding thu ngetsak a, pawlkhatte in Pasian min phatna lasa uh hi. Tua ciangin deacon ten Salome biakinn pua zawngkhia uh hi. Tua teng a tuah ciangin Salome in zong nuntakna Pasian a kisapna phawk tektekin tui kiphum ding khensat ta hi. Salome zong tui kiphum ciangin amah hun a pai tui a pai sawm lian leh dawi in amah na zo leuleu hi. Salome a nuai-ah hong tukin a tui phum ding pastor pa in Salome khut na len hi. Salome sunga dawi in a pastor pa a tel ciangin ut lo taktak hi. Ahi hangin pastor pa in hanciam takin Salome domto in tui phum hi. Tui phum ciangin Salome in a sunga om ahi dawi gilote na lutkhia hi. Salome zong nuitakin thokhia hi. University a lut theih nadingin a laivonna li vei a lak ciangin zong khial leuleu hi. A laivonna a study lai-in dawiten zong amah zoh sawm lailai-in ko ziahziah hi. Ahi hangin Pasian in Salome ompih ahih manin dawi gilote in zo nawn lo uh hi. Tu-in Salome pen kum 31 hi ta hi. A kikhopna deaconess bek hi loin a sangkah ngeina ah sangsia mah hong sem lai hi. Salome in a sunga dawi gilote a lutin a laivonnate thum vei li vei bang a khiat hangin tuate hangin Pasian tawh a kinaina ahi lam cih telin lungdam zaw hi. Tu quarter Sabbath 13 sumpi pawlkhat tawh Cameroon gama om naupangte amau pau le Mangpau Pasian thu le Adventist thu kihilh ding ahih manin sum tampi khia ni. Ka lungdam.